Selâm aleyküm, yayında Haberler programması. Bugün böyle vaqialar aqqında ikâye etecekmiz. Kiyevde faaller 41-nci sefer Ervin qayda aktsiyasını keçirdi. Oleg Sentsovğa Saharov adına mukâfat berildi. Üç aydan berli apste tutula, Lenur Halilovnıñ ikâyesi. Beş qırımlı Rusiyeniñ Rostovdaki taqiqat izolâtorından avuştırıldı. Bu aqta biz öz menbaatlarımızdan ögrendik. Seytfeli Seytabdiyev, Alim Karimov, Akim Bekirov, İzzet Abdullayev ve Asan Yanikov uydurılğan Hizb ut-Tahrir işi Aqmescit ekinci gruppasınıñ figurantları ola. Qayda avuştırılğanı belli degil, olarnıñ adliyecileri bu malümatnı ne tasdıqlap, ne de red etip olamay. Hatırlatam ki, bu sene martnıñ 27-sinde 23 qırımlı tevqif etilgen edi. Olar işğal etilgen Qırımda yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeninde qabaatlana. Qırımda adliye qıyma maşinası. Kiyevde Rusiye elçihanesi ögünde bu isim altında bir performans keçirildi. O, Find and Free kampaniyası çerçivesinde ötkerilgen 41-nci aktsiya oldı. Nasıl keçirilgenini İrina Soroka kördi. Biz artıq Rusiye Federatsiyasınıñ elçihanesi ögüne 41-nci sefer çıqamız ve keniş kütle ile cemaatçılıqqa zorbalıq neticesinde ğayıp olğanlar ve umumen işğal ile Rusiye Federatsiyasınıñ Qırım topraqlarında bulunuvı büyük bir facia olğanı aqqında hatırlatmaq isteymiz. Aslında bizim mahkeme ve mahkeme müessiselerini temsil etken bir qıyma maşinamız bar edi. İnsanlar, dersiñ, bu qıyma maşinasından keçken kibi bir perde artına keçip, kimse andan çıqıp olamay edi. Bu qıyma maşinasından yalıñız qabaatlav qararına qurban ketken bir cinaiy iş papkası sıfatında çıqmaq mümkün edi. Yani maqsadımız, yaşı, cınsı, qıtaiy nazar, er kes qurban olğanını köstermek istedik. Bu menim, şahsen Qırım sakini olaraq, 2014-nci senesi andan köçip kelgenimnen bağlı degil. Anda menim dostlarım ile tanışlarım qalıp ketti. Ukraina cemaatçılığı Qırımda küneş ve plâj olğanından ğayrı, işğalci akimiyet razı olmağanlarnı taqip etken, begenmegenlerini hırsızlap, sakinleri qorquzılğan bir yer olğanını bilsin deymiz. Kiyevde yerleşken Rusiye elçihanesi ögünde bugün Ervin ne yerde aktsiyası ötkerilmekte. Bugün faaller işğalcilerniñ makeme aleti olğan qıyma maşinasınıñ zorbalıq neticesinde ğayıp oluvı adlı performans azırladı. Faaller körüşmek içün tışarığa kimse çıqmadı. Elçihane araba qapısı qapalı tura. Ukrain rejissörı ve sabıq siyasiy mabus Oleg Sentsov Saharov adına fikir serbestligi mukâfatını aldı. Mukâfatnı Frenkistannıñ Strasburg şeerinde Avroparlament prezidenti David Sassoli berdi. Oleg Sentsovnıñ çıqışından soñ onı ayaq üstünde turıp alğışladılar. O тех крымских татарах. Tamam bu maalde evlerinde tintüv yapılıp, tevqif etilgen qırımtatarlar aqqında. Olarnıñ ailesi ve balaları babasız qalacaq. Aynı zamanda üstüne kamuflâj kiygen ve qolu üzerinde böyle bir işaret olğan yigitler okoplarda bulunmaqta. Olar bizim yaşayışımız ve azatlığımız içün ayatını bermege azırlar. Şunı hatırlatmalım ki, 2018 senesi Oleg Sentsov Saharov adına uquq imaye mukâfatınıñ laureatı olğan edi. Onıñ yerine mukâfatnı onıñ qardaşı Natalya Kaplan ve adliyeci Dmitriy Dinze alğan ediler. 115 siyasiy mabus Rusiyede ve işğal etilgen Qırımda qalmaqta. Ukraina ombudsmeni Lüdmila Denisova bunı Ukraina Tış işleri nazirliginden alınğan malümatqa esaslanıp bere. Malümat Ukraina Tış işleri nazirliginden alındı. 115 siyasiy mabusnıñ adı tasdıqlandı ve hususan siyasiy degen status berildi. Olarnıñ 18-i şartlı cezalanğanlar sırasında olıp, vaqtınca işğal etilgen Qırımda buluna ve andan çıqıp olamaylar. Olar serbest dolaşuv aqqından marum etilgen şahıslar sayıla ve bizim yardımımızğa muhtaclar. Şu sebepten olar da azat etilecekler cedveline kirsetildi. 118 şahıs arasında 87-si qırımtatarı. Olarnıñ 82-si Ukraina vatandaşı olaraq Rusiye Federatsiyası ile vaqtınca işğal etilgen Qırım apishanelerde tutulmaqta. Şunıñ içün men hususan bu raqam qabul etilmegini isteyim. Ukraina Tış işler nazirliginiñ spikeri Katerina Zelenko bizge siyasiy mabusler cedveli olmağanı aqqında ayttı. Çünki mabus sayısı ve vaziyeti daima deñişip tura. Al-azırda Ukraina Tış işler nazirligi tahminen 100 siyasiy mabus mevcut olğanı aqqında bildire. Let My People Go uquqmayı teşkilâtı ise 80 siyasiy mabüsi olğanı aqqında malümat bere. Bu malümat 2019 senesi sentâbrniñ 28-inde berilgendir. Qırım uquqmayı gruppasınıñ uquqmayıcısı Aleksandr Sedov bizge bergen izaatında al-azırda 88 siyasiy mabus mevcut olğanı aqqında haber etti. Şunı hatırlatam ki, sentâbrniñ yedisinde deñişüv çerçivesinde 11 siyasiy mabus ve 24 arbiy esir Ukrainağa keri qayttı. Aman-aman üç aydan berli işğalciler Lenur Halilovnı SİZOda tutalar. Rusiye telükesizlik organları onı sentâbr ayında evinde tintüv keçirgen soñ tevqif etken edi. Er salı künü biz Qırım birdemliginen beraber Kreml siyasiy mabusları aqqında ikâye etemiz. Lenurnıñ aqrabaları nasıl yaşağanı ve evinde onı nasıl beklegenleri aqqında seyir etiñiz. K nam priehali s obıskom lüdi. Evimizge tintüv yapacaq insanlar keldi. FSB hadimleri ayttı, olar saba saat beş buçuqta kelgende qapı açıq edi. Kimseni çaqırıp oturmadılar, şatırnı bile özleri ketirgen. Qartanamnı evge kirsetmediler, çünki o, saba erte turıp aşhanege keçken. Vzâli odnu kakuyu-to knijku našli. O tışarıda turdı, onı anda beklettiler, nasıldır bir kitap taptılar, soñra aqayımnı tutıp alıp kettiler. O nenen oğraştı? İşte, balalar içün Qurban bayramı teşkil etti, mahkemelerge qatnattı, bizim evliligimizden doğğan evlâtlarımız yoq. Men Lenur ağağa aqayğa barğanımda balalarım kiçkene ediler. O tışarıda turdı, onı anda beklettiler, nasıldır bir kitap taptılar, soñra aqayımnı tutıp alıp kettiler. O nenen oğraştı? İşte, balalar içün Qurban bayramı teşkil etti, mahkemelerge qatnattı, bizim evliligimizden doğğan evlâtlarımız yoq. Men Lenur ağağa aqayğa barğanımda balalarım kiçkene ediler. Balalar da onıñ sözüni diñley ediler. Aqayım namuslı, pek namuslı bir insan, pek adaletli adam. Birisine yardım kerek olsa, aman er işini taşlap yardımğa çapar. Aqayımnen beraber muvaqqat evniñ temelini qoyıp başladıq. Mına bularnıñ episini Lenur ağa saçqan edi. Mından başlap soñuna barğance incir saçıldı. Büyük bir bağça quracaq edik, qurucılıq yapayıqmı, bağça qurayıqmı, işte bir şey yapıp yetiştiramadıq. O, balalarımnı ögey baba kibi qabul etti. Dva doçki, dva sına u menya vırastili vmeste. Menim eki qızım ve eki oğlum bar. Beraber östürdik. Ev qurıp, Bahtiyarnı evlendirecek edik. Men odada ise oğlum sofada ola. Namaz qılğanda ağlay. Men onıñ ağlağını eşitem, em namaz qıla, em ağlay. Ayretler içinde qaldım, ögey babasını o qadar seve eken. Onı baba degil de, emce dey edi. O er vaqıt baba. Mına bu ağır işni men özüm yaparım, qalğanını emcemnen beraber qoşulıp yaparmız, dey edi. İşte, traktorımız da mına böyle tura, emcem qaytqan soñ traktornı aydamağa ögretir, dey. Pek muabbet yaşay, asla qavğa etmey edik, onen qavğa etecek sebep yoq edi. Bu bizim soñki malümatımız edi. Bizni seyir etiñiz ve UAQırım saifesine qoşulıñız. Körüşkence.